Палаткалар салма тарыкъ тюгюл, мунда уьйлер этме тарыкъ. Муна сизин бир уллар шунда болма тарыкъ, милиция болгъанда бираз тартынагъан кюйде. Шунда бир 10-20 къартлар болса, жагьиллени арасы, жагьиллер бираз уьстюне чабар. Амма муна Амин агъайны шулай сакъаллар эретурса, яшлар бираз тартына. Палаткалар салма тарыкъ, мекенли уьйлер этип ичине гирме тарыкъ. Палатка не? Палатканы тартдынг, бузулду. Уьйлер, фундаментге салып уьйлер этме тарыкъ. Мунда кёп сёзлер айтылып тура обращенияланы гьакъындан. Гьалиден бир 4 ай алдында биз онгарып обращенияланы да бере эдик жамиятны атындан, оьзюбюзню атыбыздан. Но бир обращение де Москвагъа гетмеди. Мен о саялы англамайман. Биз Москвагъа неге йибермейбиз о обращенияланы? Къоркъабызмы биз президентге яман болуп къалар деп, сёз тиер деп айтып? Президентни защищать этмеге тарыкъ тюгюл, мунда халкъны защищать этмеге тарыкъ, обращенияланы да йиберме тарыкъ Москвагъа. Билсин ондагъылар да не гьал, не даражадыр мундагъы халкъ. О саялы мен тилевюм бар. Къайсы юртдан ким не обращение язма сюйсе, язма да языгъыз. И йиберме де йиберигиз шону Москвагъа, тарыкъ буса Москвагъа да, и шу бизин президентге билсин, шу оьзюню атындан президент Москвагъа барагъан обращенияларыбыз бизин. Кёп сав болугъуз. Гьали мунда кагъызланы гьакъындан кёп сёйлене. Эки том онг къолум булан яздым, бир том сол къолум булан яздым деп Львовскийни Мухтарали де айтды шунда. Тек тонлардан бираз артыкъдыр бизинки де язгъаныбыз. Шунда Путинге язгъаныбыз бар в 2000 году о том, что нам вернули земли. Дмитрий Анатольевич Медведевни заманында язылгъаны бар. Ельцинни ягъында заманында язылгъаны бар. Тек бир заты бар. Шу кагъызлар, мен бу жамаат ишде бугюн тюгюлбюз биз. 20 лет спустя деп, 92-нчи йыл Къарамангъа чыгъып, шо заманда къоюп гетген эдик биз барыбыз да топуракъларыбызны. Неге къойгъан эдик? Шо заман башыбызны тутгъанлар, алып должностлар да, бары да халкъ, бары зат бажарылды, тозулугъуз деп тозду. Оьзлери де алып, бары да министерский должностларында олтурду, бу сагьатда да ишлеп тура шо должностларда. Но тек министрланы креслоларындан гёрюп, халкъ да уже буланы янын тутмай деп теберип, барын да тайдырды. Нече сюйсе язайыкъ муну. Если халкъ оьзюню гьайын этмесе, бирев де гелип этмей. Аллагьу Тааланы сёзю бар: «Сен къаст эт, гьаракат эт, мен сагъа кёмек этермен», – дей. Шо кепде де дюньяны ишлери. Биз гьаракат этмесек, биз къаст этмесек, нечесе сюйсе тонлар яза турайыкъ. Шо кепде Львовский де жамааты булан чыгъарып токъташды. Шо кепде Къазаныш жамааты да чыгъып фабрикасын алды. Язып, бары да шу документально салгъанда, закон булан барын да туснакъгъа салма тарыкъ. Но къаргъа къаргъаны гёзюн чокъумас деп айтыв бар бизинкилерде. Шо саялгъа еси ёкъ малны бёрюлер таласын деп айта. Биз есимсек, бир башлап есилигибизни токъташдырсакъ, не гьалда болса да, не кюйде болса да, биз мунда къан тёкмеге де чакъырмайбыз биревню, къан тёгейик деп де умутубуз ёкъ. Но тек бизин гючден чыгъарабыз дейгенлер бар буса, ойлашагъанлар да къарасын ойлашып. Къан тёкме тюшсе де, бу бизге къазават. Неге десе, бу бизин ата топуракъларыбыз. Биз барып биревню малын да бер деп айтмайбыз, биревню малын да чыгъарып да алмайбыз гючден, бизден алагъан кюйде. Шо себепден бу язылгъан кагъызны язгъан агъайларыбыз, Арсанали агъай, мен язгъанман деди. Но Арсанали агъай билмей алдын нечик язылып тургъан бу кагъызлар, нечик зат этилип тургъан. О саялгъа бу кагъыз бираз, нечик айтайым, мекенли, толу кюйде язылмагъан. Онда указать этме тарыкъ, что мы неоднократно обращались. 98-й, 99-й, 2000-й, барыны да копиялары бар бизин мунда. Мунда айтагъан зат президентге язылмагъан деп англамайлы. Неге десенг, бу жамаат иши олай зат. Артда гирип адам эсине геле, мен бары затны англайман, уже билемен деген зат булан. Но тек бираз сорап, англап билме тарыкъ. Бармы алда язылгъан кагъызлар, ёкъму? Не гьалда язылгъан эди, не иш тутулгъан эди? Шо саялгъа бизинки 99-нчу йыл правительство булан язып, шу кагъызгъа гёре шо дом культуралар, школалар, гьар бир затларыбыз этилген эди. Но бир масъала къалгъан бизинки, топуракъ.